Dengkur kucing terdengar tenang. Tapi sebenarnya, itu bukan cuma tanda bahagia. Kucing mendengkur saat mereka merasa nyaman, tapi juga saat sedang stres, sakit, atau terluka. Getaran dengkuran ini berasal dari otot di sekitar pita suara dan bergetar pada frekuensi tertentu. Frekuensi itu dipercaya membantu menenangkan diri, bahkan mempercepat penyembuhan. Beberapa penelitian menunjukkan frekuensi dengkuran kucing mirip dengan frekuensi terapi penyembuhan tulang. Jadi saat kucing mendengkur, mungkin ia bukan hanya berkata aku bahagia, tapi juga aku sedang menyembuhkan diriku sendiri.